Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So namhlanje masifuleleni wulu sewulu yethu sayivulula ngobani ngoHunganiNdlovu. HunganiNdlovu, he's an actor from iSkim Sam ebesiwa kwi-scandal. Yeah, ndimalele kwi-scandal kuqala kwam ukumazi. So there is circulating pictures zakhe umjida. So imomo ziyakhalaza, imora ziyakhalaza uba okay ikhona into off ngayo, ikhona into etshoyo uba udlalela enye itim le ukhona apha kwi-community LGBTQI. So asazi guys the way anxibe ngakhona, but ke it's giving that. But ke when it comes to fashion guys, you cannot like detect, or I don't know what's a good word to use, or we cannot police someone for wearing something that they are comfortable in. Kubona. So uyathethisa kakhulu into yakhe umjida, so zitsho imora uba asoze even after ehlukene nomfazi wakhe uStephanie, it's giving uba bhuti you are playing for the other side. So asiyazi ke guys, as time goes on mhlawumbi sizawufind out, we do not know. And then ke ngoku enye intsayelo engenayo uba okay marriage yakhe iphele njani, like asinayo loo nto uba kwenzeke ntoni. Mhlawumbi it could be that mhlawumbi okanye I don't know Shem. But yeah, it's giving because umjida right, cute Shem, cute, yeah, it's giving. So amakhosikazi ayakhalaza Romeo wasikoloda.